Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws, kuv zoo siab uas tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube ntu no lossis lub sij hawm no dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los paub txog ib nqi lus hais tias ib tug poj niam thaum nws lub cev xeeb tub rau hauv nws lub nrog cev lawm, ua li nws yuav nrog nws tus txij tus nkawm pw ua txij nkawm rau saum lub txaj lub chaw, lub sij hawm twg lossis lub hli twg thiaj li yuav zoo rau nws lub cev thiab zoo rau nws tus me nyuam ua ke tib si no, yuav yog thaum twg rau thaum twg no rau peb sawv daws los paub ntsis txog qhov no. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hais txog nqi lus no nws yog ib qho tseem ceeb heev rau peb ib tsoom txiv tsev thiab niam tsev sawv daws, vim hais tias kev muaj me tub me nyuam, kev tu me tub me nyuam nws yog ib qho tseem ceeb rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws heev. Yog li no hnub no kuv thiaj li txeeb lub sij hawm no los tham txog nqi lus no rau peb ib tsoom txiv tsev thiab niam tsev sawv daws tau paub me ntsis txog qhov no. Hais txog nqi lus no no mas nws muaj ntau yam ntau tsav, tab sis kom lab li hnub no kuv tham no ces kuv yuav tham txog hais tias lub cev xeeb tub zoo zoo xwb es tsis muaj mob dab tsi no peb ho yuav caiv rau lub hli twg rau lub hli twg thiaj li zoo. Kuv yuav tsis tham tias case uas nws muaj teeb meem rau nws lub tsev me nyuam lossis case uas nws no lub tsho me nyuam tuav ze ze rau nram ncauj tsev me nyuam lub li no. Hais txog cov no no mas nws cov kws kho mob lawv muaj ib co guideline teem haj lawm, lawv yuav los hais txog qhov no hais tias yuav caiv li cas rau li cas. Tab sis hnub no kuv tham no ces nws yuav tham kom lab nis hais tias lossis case hais tias nws lub cev xeeb tub zoo zoo xwb tsis muaj mob dab tsi na, es peb yuav caiv li cas. Pov qab tib yog tias ib tug poj niam twg nws lub cev xeeb tub lawm no mas nws kuj tuaj yeem nrog nws tus txij tus nkawm pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw taj loj las nyab ves las nws thwm pha lossis nws muaj me nyuam tau. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum nws muaj me nyuam no no ces nws muaj qee lub hli uas nws kuj muaj kev phom sij rau txog rau tus me nyuam thiab nws lub cev thiab. Yog tias peb caiv tau no ces nws yuav tau caiv rau qee lub hli xws li kuv yuav tham rau peb mloog no. Peb tib neeg poj niam no mas nws lub cev xeeb tub feem ntau ntau na, luag tias xab liaj mas nws yog 9 lub hlis. Tej tug kuj tsis tshua txog heev kuj so lawm, tej tug kuj dhau los dhau me ntsis xwb kuj so lawm, tab sis lawv muab xab liaj tias muaj 9 lub hlis. Nyob rau 9 lub hlis no lawv muab faib ua peb ntu, xws li ntu ib yog thawj thawj 3 lub hlis, ntu ob yog 3 lub hlis nruab nrab, ces ntu peb yog 3 lub hlis tom kawg. Ces peb ntu no no ces ntu thib ib na, yog koj tus txij tus nkawm nws lub cev xeeb tub lawm ntu thib ib lossis 3 lub hlis thawj thawj ntawd no ces yog hais tias neb caiv tau tsis pw ua txij ua nkawm rau lub sij hawm no no nws yog ib qho zoo. Vim hais tias thaum thawj thawj 3 lub hlis no no ces nws yog neb pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw ces nws muaj feem xyuam yuav ua rau tus me nyuam nchuav tau. Qhov ib li ntawd, qhov ob tuaj los thawj thawj 3 lub hlis no no ces tus poj niam uas lub cev xeeb tub no nws cov hormone nws los kuj tseem tsis tau xwm yeem pes tsawg, tsis tag li no los nws cov paj hlwb tseem tsis tau lees txais tus me nyuam hauv nws lub plab, ces tseem ua rau nws qaug qaug qav me nyuam, tseem ua rau nws dhuav zaub dhuav mov, tseem ua rau nws muaj kev nyuaj siab, nws siab tsis tau tus, ces ua rau nws qhov chaw mos qhuav qhuav, nws tsis tshua xav nrog nws tus txij tus nkawm pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw pes tsawg. Ces nim no thiab tsis tag li no, nyob lub sij hawm no yog neb ua txij ua nkawm lub sij hawm no no los kuj muaj feem xyuam yuav ua rau tus me nyuam no nws nchuav tau. Ces tab sis nws kuj tsis yog 100% nchuav thiab, nws muaj feem xyuam nchuav xwb. Tab txawm tias yog kom lub nws caiv tsis tau los nyob los kuj pw ua txij ua nkawm los kuj tsis ua li cas thiab, tab sis nws muaj feem xyuam ua rau tus me nyuam nchuav tau, lossis lus Los Tsuas luag tias muaj qhuam xiaj na ua rau nchuav. Ces yog tias neb caiv tau ces nws kuj yog qhov zoo. Tsis tag li no, ib qho ntxiv, ib ntu ntxiv no ces yog ntu thib peb lossis 3 lub hlis tom kawg. 3 lub hlis tom kawg no no mas yog hais tias cev xeeb tub zoo zoo no los es neb pw ua txij ua nkawm no los yeej tau thiab. Tab sis nws muaj feem xyuam li puag ta kuv hais no, muaj khuam xiaj yuav ua rau tus me nyuam no nws yug ua ntej tsis tau puv hli na, tsis tau txwm hli. Muaj feem xyuam lossis lus Los Tsuas lawv tias muaj khuam xiaj ua rau tus me nyuam khoj koj kam nod lossis lus kws kho mob lawv tias preterm tau na. Tsis tas li no los peb lub hlis tom kawg no no ces tus poj niam lub cev xeeb tub ntawm lub tsev me nyuam loj loj heev lawm, ces nws yuav ua rau tsis tshua zoo nrog nws tus txij tus nkawm pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw pes tsawg lawm thiab. Nws meem meem txom thiab nyob nyuaj nyuaj rau tus poj niam zoo li no, thiab tus poj niam lub siab tsis tshua tus, lub siab pheej nyuaj nyuaj hais tias, nyuaj nyuaj txog tus me nyuam hais tias xyov thaum twg hnub twg yuav so no ces nws lub siab tsis tshua tus pes tsawg thiab. Ces yog tias neb caiv tau, neb caiv lub sij hawm no tau tsis pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw no ces nws yog ib qho zoo thiab. Ho ntu thib ob lossis peb lub hlis nruab nrab ntawd no ces yog neb yuav pw ua txij ua nkawm los kuj tsis tshua muaj teeb meem dab tsi, tsis tshua muaj feem xyuam yuav ua li cas tau rau tus me nyuam, lossis lus Los Tsuas luag tias tsis tshua muaj khuam xiaj na, nyob los yeej nyob tau. Ces yog li ntawd ces xab lub tau hais tias yog yuav pw ua txij ua nkawm rau saum lub txaj lub chaw thaum yus tus poj niam lub cev xeeb tub no ces yuav tau pw rau peb lub hlis nruab nrab uas thaum lub plaub hlis mus txog rau lub no rau hli ntawd, xuaj no lossis ntu no pw thiaj li tsis muaj dab tsi tshwm sim rau tus me nyuam thiab yus tus poj niam lub cev ntaj ntsug tau. Ces qhov no yog ib qho zoo. Es no no ces yog ib sob lus me me coj los kuv xaiv coj los tham hnub no rau peb ib tsoom txiv neej, rau peb ib tsoom txiv tsev thiab peb ib tsoom niam tsev sawv daws tau paub tau kawm me me li no. Tab txawm tias kuv hais tej qhov twg tsis tau ntxawv lossis tsis txhij tsis txhua los thov ib tsoom txiv tsev lossis ib tsoom niam tsev nej cov uas paub ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thov kom sawv daws sib cog nkag siab mus rau qhov zoo. Tsis tas li no los ua tsaug rau peb tsoom kwv tij Hmoob nej cov uas tab tom saib kuv lossis mloog kuv ntu no thiab nej cov uas caum kuv ua ntu zus los thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.